Bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 i Bos di Boneiru. Nos ta atrobe awe den e programa, awe ta djaluna 11 di mart, dianan ta kana trankil, dianan ta bai, i nos ta bai ku nan tambe, i nos ta wak ku nos miyon kosnan así. Nos ta den e programa tambe Mi Deporte 94.7 awe, i promé ku nos bai over na e parti kaminda ku Rey lo bai den entrevista ku su invitado, nos ta tin un anunsio di hasi hopi importante, shonnan, un anunsio ku nos ta bini kuné awor aki. Ta bisa lo siguiente, Djabièrnè dia 15 di mart, ke men djabièrnè benidero aki, entre 8 or pa 12 or. Esei ta parti mainta, dus di 8 or di mainta pa 12 or di merdia, Bondu ta den Santana Katóliko ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e biaha aki ta djabièrnè, no djasabra. Dus e biaha aki, e akshon aki ta tuma lugá riba djabièrnè i no djasabra manera tabata kustumber den pasado. Mester di ayudo pa fèrf murayanan parti dilanti i kòrta yerba. Ta pidi tur hende ku por pa bin duna un man. Doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kèlder i por fèrf tambe nan kèldernan. I asina nos mester kòrda semper, òf laga nos bisa, nos mester kòrda semper riba nos defuntunan tambe. Kòrda, si bo por, bin duna un man djabièrnè dia 15 di mart pa 8 or di mainta te ku pa 12 or di mèrdia. Dus esaki ta un anunsio ku mi ta kere ku práktikamente bo tende awor ke ta ku pasobra mester ta den bo kaba pareu den Santana nos mester tende tòg ku nos e hendenan ka bai dilanti di nos, anke esei ta e kurason di kada uno di nos lo hasiel, nos ta hasiel na nos manera, pero lo ta bon si pa trese akshon laga bisa físikamente kaminda nos ta bai yuda tene e parti aki bon. I akinan nos ta pasa tambe palabra mesora pa Rey Finis, kaminda ke lo bai den su entrevista ku su hendenan. Ok. Eddie, bon tardi. Invitadonan, bon tardi. Boris, bon tardi. Pueblo di Boneiru, bon tardi. Ok, manera nos sa, futbòl ta drai pisá na Boneiru, tantu di FFB pa e muchanan i Kopa Lito i e tantu e veteranonan. Segun mi a komend'é tabata tin weekend i tabata tin beisbòl beisbòl tambe, sòftbòl tambe ke men di ta bon ku tin diferente deporte ya kada hende ku gusta su rango di deporte ta bai wak e deporte ku ne gusta. Pero mi ta kuminsá ora ei ku laga nos chèk e FFB kon a bai. Nos tin e tabla di posishon kaminda ku Real Rincon ta na promé lugá, Atlético Flamingo na di dos, Vitesse di tres, Vespo a pasa pa di kuater lugá i Estrella a bin bèk a baha na si sinku lugá. Anto awor aki bo por bisa ku e stulnan ta kasi kla faltando un wega. Estrella so a kaba hunga su wega nan a hunga 10 wega ke men di e lo keda na di sinku lugá. Pero e sobrá number un, dos, tres, kuater ainda por bin kambio den dje pasobra tur kuater falta un wega. Ke men di Real, Atletico, Flamingo, Vitesse i Vespo falta un wega. Einanan bo ta wak Flamingo ku Real. Real ta na promé lugá, Flamingo di dos, pero pa doel saldo Real ta number unu. I bo ta haña Vitesse tambe ta pará einanan. Bo ta haña Vespo por bai number tres. Si acaso e gana, no, e por bai number tres, pasobra e gana un wega ta bai 21 punto, Vitesse ta keda. Ke men di Verso ta sigur sigur na di sinku luga. Locual si cu por pasa ta cu depende kico Real y Flamingo haci y Vitesse. Laga nos bisa stel, Real cu Flamingo perde, Vitesse gana, Vitesse ta bula bai 25 punto y ta caba na prome luga. Pero den Flamingo cu Real, eynan si un nan gana, eynan of tur dos gana, nan ta bula bai 25 punto, bo ta haya e ora ey stel Vitesse tambe gana, Tur ta bai ku un di nan ta bai 25, bo ta bai dos dos team ku 25 punto. Einan diferensha gol ta konta na e momento ki Real su saldo di gol ta mas miyon ku tur e tres otronan. Bo ta haña Estrella a kaba number 4. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ta importante, pasobra ora bo mira kaya 6, number 1 ku number 2 ta bai topa otro, number 2 ku number 3, number 5 ku number 6. Ban pa e e laga mi papia di e wega tambe djayera un ratu. Ayera tabatin Estrella Vespa kamingu Vespa ta gana Estrella. Estrella tin tres pa kuater wega sigui ta pèrdè. El a pèrdè ku Real, el a pèrdè ku Vitesse, segun mi el a pèrdè ku Flamingo, pèrdè ku Vespa ayera. Estrella tin kuater wega sigui ta gana. Esei ta nifiká pa kaya seis Estrella tin bai traha masha masha duru mes pa e por sobreviví. Pa e di seis lugá Tin dos senario, òf tin mas senario, bo ta haña Independiente ta pará number seis awor aki ku nuebe wega hungá ku 12 punto, pero Atletico Tera Kòrá ta pará tambe ku nuebe wega hungá, saldo ta min vier, e saldo ta doel saldo ta bon, e tin 10 punto. Ki ta pasa ku e dos ekiponan aki? E sobranan no por yega mas. E sobranan no por hasi nada mas. Young Boys ta fo, ni teoreticamente bo bisa, bo ta haña Young Boys cu Tera Kòrá ta e dosnan cu ta bringa p'e di seis. Den e caso aki, si Tera Kòrá ke pasa number seis, e mester gana di Real Rincon. E ta para ketu un ratu. Independiente mester pèrdè ku Juventus. Ke men di, bo tin Tera Kòrá ta bai enfrentá e number unu riba tabla di posishon, bo tin Independiente ku ta enfrentá e penúltimo riba tabla di posishon. Ke men di, Ami ta mira ku Independiente su su chèns pa klasifiká ta muchu mas grandi pasobra Atlético tin un tarea masha masha duru mes pa gana Real Rincon i laga nos bisa Independiente mester bin hopi malu pa e pèrdè ku Juventus. Ya, bala ta rondó tur kos por pasa, ma ban wak ki ta pasa den transkurso Di e simannan ku ta bini. Weganan awor aki e kampeonato regular ta kasi kaba tur tim Estrella so a kaba tur tim falta un wega ainda. Dus esei tabata un tiki riba e kampeonato. Nos ta haña e máksimo goleador di Galmimar ta Felix Verhaar e ta di e ta di Real Rincon. E Real Rincon ta na promé lugá tantu den skor, tantu den riba den punto etcetera. Djainan bo ta haña Papa Isenia, despues bo ta haña Juri Seinpal, tur dos ta di Flamingo, Martha di Vitesse ku ocho, anyhow asina bo ta sigui haña nan. Despues nos ta haña nos veteranonan. Nos veteranonan a hunga djasaba ka pasa ei tabata ya un e ta un toernooi tòg bon bishitá. E ta un toernooi hopi bon bishitá kaminda ku mi ta bisa e e posishonnan e tabla di posishon bo ta haña Champs ta na promé lugá, bo ta haña Rincon Vest di dos lugá, Deportivo di tres lugá, Tera Blanco di di kuater lugá, djainan bo ta haña Hobon, La Fama, Vets United, Ariba Peru den bòm. Tur tin tres wega hungá. E wega di djasabra ei na bai kaminda ku Deportivo ta gana di Vets United 5-1. Bo ta haña Ariba Peru ta pèrdè ku Rincon Vets ku skor di 0-3. Bo ta haña Tera Blanku kontra Hobon, e wega ki a sali 1-1. Bo ta haña La Fama ku Champs, Champs ta gana di La Fama 2-3. Otro siman. Of laisa djasábado dia 16 di mart e kampeonato ta kontinuá den stadion na Rincon kaminda ku bo ta haña e promé wega ta bai ku ta sinkor ta bai entre Champs i Tera Blanku. Bo ta haña kuart pa seis seis 18 15 Hobon kontra La Fama. Despues 19:30 Rincon Vets kontra Deportivo i último wega kuart pasá di ocho bo ta haña Vets United kontra Arriba Peru. Despues mi ta tin un partisipashon di e futbòl veterano. Kaminda ku tin un komunikado kaminda ku nan ta bisa Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke a partisipá ku e segundo rondo di kampionato 50 Plus a sigui djasabra 9 di mart 19 sorry 2024 na vèlt di ATC. Oké nos bai dilanti nos bai patras. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke a gradisí e organisashon di ekiponan Tera Blanku i Deportivo ku a sòru pa un bar i kushina pa promé, segundo i terser fecha di kampionato. Temporada tremendo trabou Di nan di nan parti, Komishon Futbòl Boneriano ta sigui konta riba e bon trabou di kada ekipo i organisashon ku lo tin bar i kushina durante e kampionato. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ke a pidi koperashon di kada ekipo pa por fabor keda pasa riba nan lista di hungadornan. Nòmber i fam mester ta manera riba sédula i riba e reglanan pa ku e kampionato. Tur miembro di ekipo mester ta na altura di e reglanan. Esei ta un kos hopi importante. Adhunto Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ta manda e tabla di posishon pa loke ta posishon di kada ekipo despues di tres fecha di kampionato. Ke men di kada tres fecha di kampionato ekiponan ta haña e tabla di posishon. Djasabra 16 awor 16 di mart 2024 futbòl 50 Plus ta sigui na stadion di Rincon. Awor mi sa ku ta Antonio Trinidad paso mi sa ku nan ta no dus Antonio Trinidad. Komishon Futbòl Boneriano 50 Plus ta pidi pa tur ekipo ta na ora pa nan pa nan partido. I nos ta warda e bon amante di futbòl tambe pa bin apoyá i disfrutá di kada partido. Saludos Deportivo Komishon Futbòl 50 Plus. Bon, esei tabata un ròndu Boneiru un tiki. Mi kier a bai un tiki eigenlijk riba futbòl europeo tambe, pero ya, dor ku nos tin nos invitadonan, nos ke kombersá ku nan. Nos invitadonan Awe ta dos cabayero boneriano caminda cu nan ta haciendo un deporte cu no ta popular na Boneiru, pero no tin competici tampoco, pero nos ta bay tende di nan tur tur informacion cu nan tin pa nos tocante di e deporte cu ta di un auto cu bo ta move riba remote control. Ok, na promé lugá, bon biní, shownan, bisa boso nòmber, anto despues bisa lokual ku bo tin ku bisa, despues bo sigui ku pregunta. Ok. Ok, bon dia tur radio skucha ku aki ta papia Ivan Coffie. Ivan Coffie, bo ta ki abo ta hasi e deporte o bo ta den bo tin bo tin directiva etcetera di No, mi ta mi ta un miembro di e un grupo, nos ta nos tin un grupo di diferente persona ku ta praktiká e deporte. Ami ta bisa deporte slash hobby. Anto pa Boneiru, manera bo a menshoná, pa Boneiru e no ta un deporte rekonosé, pero. Ma kon ta e nòmber trobe? E nomber di e. E deporte, e deporte ta fifth scale, fifth scale remote control car. Laat mi bisa fifth scale ta para mas bien pa schaal één sta tot vijf. Dus un di e auto chikit nei si bo pone sinku di nan tras di otro e ta representa e auto di berdad. Dus so ta sea ta un buggy of ta un truck dus e ta representa e auto ku en berdad Tin internacional, dus cu ta den nos caso ta nan ta core hopi bia Dakar nei, dus na na den Sahara woestijn, dus ta echt autonan real, anto nan a scale nan down, haci nan e e nan ta parti den sinku, dus sinku di auto ta forma e auto di berdad. E auto di berdad. Anto esey nos ta haciendo off road. Dus. Esei ta loke ku nos a kaba di sali hasi, anto esei ta un deporte ku nos ta hasiendo, pero banda di dje tin mas kategoria, ke men tin kategoria di on road tambe, dus di kaya. Esei tambe nos tin un parti di nos grupo ku tambe ta praktiká esei. Pero den e kaso spesífiko aki nos a bai California, Los Angeles pa kompetí den esun di fifth scale. Anto kon a bai ku e kompetisi? Kon a bai ku e kompetishon? E kompetisi pa nos e aña aki a bai bon. Aña pasá nos a manera bai verken, nos a bai konosé wak e konosé organisashonnan, konosé reglanan, mester traha un nètwèrk, un kontakt pa ègt un nètwèrk pa nos sa kiko ta kome bebe di dje internashonalmente. Anto e aña aki nos a bai pa kompetí. Nos a prepará nos mes durante un aña largu, so aña pasá den mesun temporada nos a bai. Anto nos a bai ku mas hende tambe pasobra nos ta mas o ménos un 14 hende na Boneiru ta hasi e deporte aki. Sí, 14 miembronan lo bisa Sí, sí. ku den esun spesifiko aki. Sí. Anto di nan e ora nos a bai, nos ocho a bai Merka e ora pa bai kompetí. Mi ta bisa partisipá mas pasobra hopi bia ki si nos a bai a kompetí. Ja, ja, Riba ja. un nivel mas mihó tantu nos mes komo e stuurdo, e driver, komo e outo, dus e ekipo. Dus e outo mester ta kompetitivo, dus e mester ta bon drechá, laga nos yama asina. Anto abo tambe komo driver bo mester ta mentalmente bon prepará, bo mester sa e reglanan, bo mester por kumpli ku e eksigensianan pa partisipá. Korekto, korekto. Otro invitado, bo nòmber i ki abo ki ki abo tin komo si ki ta bo enkargo den e organisashon i ya, sigui amplia un tiki mas di e outo. Bon tardi, radio escuchas. Ami ta Eituriel Nicolaas. Mi tin un par di aña ta haciendo e deporte aki. Mi ta inderdaad ta coriendo cu e fifth scale, esun grandi off-road. Miembro, laga nos bisa, di di e grupo, pero a la bes e aña aki mi a lanta un stichting tambe. Dus e stapnan ta wordo buta pa bay mas. Profesional? Sí, korekto. Na e momento ki mi mes ta kore e fifth scale-nan, osea ku kore off-road, mi mes persona ta kompetí na Kòrsou tambe. Un bes ki e e laña mi yama e seizoen, e na papiamentu nos ta yama esei e Temporada. e temporada, temporada ta ta habri pa Kòrsou. Kaminda mi ta bai kompetí den esun di un dies. Un dies? Un, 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 sí, un dies escala. Ah, Chikitu. ah, un dies. Sí, Wen di anto dies de auto nai tin ku sera un hende. Korekto. Korekto. Korekto, korekto. Anto den riba pantaya bo ta mira e autonan ku mi mes persona bai kompetí kuné. Anto bo ta mira ku nan ta basta grandi. Mi a kompetí den kuater kategoria kaminda un di e autonan a kompetí den veertig plus i sportsman. Esun a kòrda ta electrisch, dus mi a kompetí den kategoria electrics. Promé si esunnan ku tin ku ta wak nos via medianan nan por mira e beeldennan di e imágennan di e outonan. Korekto. Si? Si. Si, anto e último kolo kòrá ta e aandrijving ta patras so, dus two wheel drive. E sobranan tur ta ranka tur kuater taya. Tur kuater, four wheel Si, nan ta drive. yam'é four wheel drive. Yes. Anto bra mi a bai asta ku mi mi yu tambe, Justin Finis, el a kore esun hill. Justin Finis, aha, aha. Mi no sa ta kua, pero Si. ta famia. Ta famia, si, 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 si. Famia bai demostrá tambe. Sí, no? Sí, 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 sí. Anto bra e e idea ta mas bien purba di laga komunidat kompleto ser rekonosí ku e deporte, anto sigui e stapnan. Papia ku den de bon, sinta huntu ku tur hende wak ki direkshon nos ke bai, kon Kon mas nos ke bai hasiele, kon grandi mas nos ke bai hasiele. Dus ta keda na nos mes. Merka a puntra kaba ki dia nos por bin bishita boso. Dus, Esei ta great. Si, dus anto kon ta ke trek, kon ta ke luga e kore, kuantu grado ta e bandanan. Dus manera Ivan kaba bisa, netwerk. Sera konosí ku hende, anto duna nan un idea ku kiko nos tin, kiko nos por bai haña despues, anto kon nan por bin bin engrandesé e deporte kompleto. Dus ta ta mas hende, mas turismo, anto di tur manera tur hende ta gana. Sí, sí. Mi ta kere mas deporte, mas tipo di deporte ta mas great. So bo bai lugá grandi nan tin tur tipo di deporte. Informashon over de outo. E outo e ta kore riba bateria of so bo sa mi a yega di duna mi yu di Sinterklaas un un outo ku bo ta kore riba papel ta tin un likido ku bo ta basha den pa brandstof. E e outo bo mester usa sierto brandstof of e ta bateria ku un koriente? E ta depende pasobra bo por tin un auto cu ta bateria completo, anto por ta e likido cu meneer Finis tin ta esun di nitro, por ta e tempo bo ta usa bateria y likido, anto esun di nos cu nos a bay off road cune ta echt gasolin cu nos ta basha zeta den, anto nos ta usa bateria pa. Pa por move, pa por stuur. De stuur y duna trot ta bateria, caminda bo bo aandrijving den motor ta gewoon gasolin cu zeta. Ok, dus mes cu generator, un motor normal. Corecto. Ok, e autonan nan ta core duro no? Un speed di cuanto nan ta schat of boso ta schat nan ta. Bo por core facil cincuenta kilometer pa ora. Cincuenta kilometer pa ora. Si, pero bo wak e track eigenlijk bo no ke speed, bo ke. Bo ke siguridat di lore bògt sin na final muchu muchu lie tampoko no ta e kos. Si bo tin muchu power bo bo ta pasa e bògt òf bo bo ta keda spinning bou. Dus bo tin ku asta e bo tin ku hunga ku e e verhouding nan e e pa pa bo por tin e e mion kalikulashon anto bra bai p'e bai p'e premio. Si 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 si. Un pregunta un di nan por kontest'é. Na unda boso ta train y riba cua lines riba cua veld boso ta train cu tin algo special of ta riba un parkeerplaats boso ta train na unda con? Awor aki nos tin nos tin sigur dos aña caba ta hopi intensivo cu e grupo tanto e parti di electric e parti di autonan one tent e tent scalenan electric ta train na parkeerplaats di un supermercado. Ah, ja, Anto, oké. anto e e fifth scale-nan ku ta esnan ku nos tin ta mas bien train un tiki alehá. Nos train riba sea vèlt, un vèlt di di tera. Vèlt di tera tambe Anto, por? sí, pasobra e ta off-road e ta. Dus Ah, kaminda ah, nos bai kore off-road. tambe ta Kaminda off-road, dus ta tera. Sí, sí, sí. Anto. E mester ta tera of e Esnan por ku ta nos kon tin, asfaltá no, off-road? esnan ku nos tin ta off-road. Off-road. Awor bo por. Nos ta hasi uso tambe di e e fasilidat ku a kaba di wòrdu inaugurá na Boneiru di e e e drift di na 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 Onima ya. Aha, oké. Nos ta hasi uso di dje, pero e ta mas bien pa bo fine tune, pa bo test and tune. E no ta pa bo train. E ta mas bien pa bo test si tur kos ta bon, si bo steering ta bon, bo suspension ta bon. Dus ku bo motor ta trahando bon, dus tel carburetor keseinan. Dus e no ta mas bien pa bo train, pero mas bien pa bo test. Anto nos no tin e lugar apropiá pa pa train, pero si tin veld ku bisa kon open vlakte ku bo por ku bo por kore bo outo. Ke mende pa bo wak si bo outo por por dura. Pasobra un karera ta dura diesinku minuut mas o menos. Bo outo mester por dura diesinku minuut si. Pa bo kore sinku minuut ya. Tin algu ta bai robes, el sea su su a paga of sa diferente cos por pasa. Dus nos no tin e conan apropia, pero nos ta haci uso di loke nos tin pa nos pone nos autonan den un nivel cu nos por haci e trabou. Eso, bezig boso mester ta, Sí, cu bo sí. ta bezig cu middelenan cu bo tin, locualnan cu Corecto. bo tin, Anto conoce esey bo ta auto. Bo conta, mester conoce conoce bo bo auto, auto pasobra si bo yena y mitar tanki gasolin bo mester sa cuanto minuto ta bai. Ya, Bo ya, mester sa ya. kon duru bo outo ta kore, Ya. bo mester sa su reakshon, bo Korekto. mester e te bisa bo mester sa wak su kon bo por maniobr'é, dus kon lihe bo por lora bògt, pasobra e tin e tin hopi te maken ku ku gearing, ku dus differential, esei differential, dus e tin praktikamente ta un outo di bèrdat, pero solamente na miniatura. Sí, sí. Su shòksnan tin tin zeta den dje, tambe ta dependé ki ki. Seta ki diki bo usa kon e por maniobrá den den buraku keseinan. Dus e tin asina tantu. Exigencia. Kosnan pa bo tene kuenta kuné ku práktikamente bo no ta kaba. So ora bo bisa manera bo a gana e outo den un bon estado pa kore por ta e trèk tin algu ku bo no a prepará p'e, sea e tin buraku òf e tin kaida òf e tin jumpsnan grandi ku bo mester ahustá. Bo ta keda ahustá, ahustá. Nèt mi ta bai hasi e pregunta ei, stel manera hopi bia ku bo ta train riba vèlt di tera, mi a duna un ehèmpel no, riba vèlt di tera, bo bai hasi kompetí na Kòrsou, na Aruba, unda ku bo bai, Bo haña bo ku vèlt nan lo bisa di palu òf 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 di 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 asfalt. Awor bo ta haña asfalt hopi gròf, bo ta haña hopi fini tambe. Ke men di e paso awor bo bisa bo mester ahustá. Ke men di na momentu ku e asfalt ta gròf anto bo haña bo ku un asfalt fini por ta e velosidat ku bo ta kue un bòg kuné riba e gròf ei e tin mas gara, esun fini ta slip. Dus esei tambe boso mester tene kuenta kuné. Si, den e kaso di Etu si, pasobra Etu ta kore on road, pero den e kaso di nos ta off road. Dus, pero e ta e ta tòg hasi un diferensha den na manera ku seka nos tin un tipo di tera, anto ayanan nos ta haña un otro un tipo di tera ku ta mas kleiachtig. Anto bo ta mira e verschil, pasobra e ta hunga ròl hopi di den ki sorto di tire bo ta bai usa. Kon plat bo ta bai baha bo auto of kon haltu bo ta isé. Ah, bo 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 Kon bo ta, ajuste sí, tambe. kon bo ta stèl bo Ok. brek pa e brek di patras ku e mas tantu ku esun di dilanti. Dus e ta asina tantu variabel ku Ya, ya, ta ya, keda ya. bo tin ku keda ketu bai bo ta keda improve, improve. Dus e. En ta musta prome bo ta kere primi remote control Sí, sí, sí. Un wanneer hende, bo ta un hende move ku un wak drum, e. wanneer bo ta move un drum subi baha. Sí, un hende ku E wak e tin kore ta hopi pensa kos ku tòg ta. pará na dje. Tin basta kos. Sí, e tin Ya, hopi, e ya. tin hopi ángulo. Ok, bon, mi a haña un parti esei, kere mi a haña bon informashon, mi a haña hopi great ku boso ta ei, pasobra mi gusta kos nobo, no? Anto, kon ta kon ki boso tin prepará pa sigui den futuro? Laga nos bisa den tur kos tin ku, manera bo bisa bo bai Merka, bo bai hasi, bo bai un kompetisi, awor Ku nos ke tin un kompetisi na Boneiru, bo ta haña mas, laat mi sa, mas team mester lanta i kiko ta e motivashon di bosnan pa lanta mas team? Òf boso no tin esei en case? E ta bira mas, bo mester tin hende antusiasmá pa por kuminsá e hòbi. Awor aki mi kier sa den nos grupo mes nos ta competi cu otro, anto asini nos ta keda eleva e nivel. Loke tambe ta buta ta cu ya nos por tin mas team pero tog bo mester di un un bo mester tin un beheer, bo mester tin algo cu ta central. Dus un asociacion, un fundacion, bo mester tin. Ya, ya, esei mester lanta anto. Korekto. Korekto. Aan de hand, na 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 lugar ku loke mi a bezig kuné, mi ta wak kon nos ta bai sigui riba dje. E idea ta mas bien nos tin ku bai papia ku Indebon òf ku otro instansia anto ku sponsor pa wak si nos por yega na un tereno. Anto si nos tin tereno, kiko nos mester pa nos buta e E e e trek e ya kuminsá trahe. Anto ora nos tin e kla nos ta nos ta bai train. Anto ora nos ta sigur ku nos tin tur e e kosnan op orde, nan bisa den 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 alineá ku otro, ori nos por kuminsá invitá afó pa bin kompetí. Dus por ta aki dos aña nos por tin un kompetensia. Dus tur e konei ta keda na si nos logra haña algu sigur, un lugá speshal ku nos por train. Anto eri nos por wak ku nos por hinka nan tur den huntu, ke men un on road, un off road. Pero loke tambe nos tabata pensa ta pa nos duna klínika, duna informashon. Jammer ku Sport Week of loke a pasa e expo tabata muchu mane man bisa riba man, sino nos por a hink'ele tambe den. Eri e e hobentut tambe por mira Kiko e ta kome i di bebe? Kon kon e ta zit eruit? Kon kuantu sen e kosta? Sí, Esei tambe bo tin ku bisa Sí, nos djis dus ki. e e na mi buta e no ta barata. pero e no ta imposibel. Anto ora mi a kuminsá ku la mi yam'é kos inferior, anto tiki tiki bo ta keda haña eksperensia, anto ora awor aki bo ta bayendo eigenlijk bo ta bai kompetí ku un kos kompleto. Anto ora mi ta bisa ku tur tur informashon ku bo por haña nos tin e, anto si mes si nos mes no sa nos ta buska na Merka, anto nos nos a hasta bai serka esunnan ku ta traha e motor, ta drecha e motor, dus nos nos tin nos tin eigenlijk basta nos ta yama nan amigunan kaba, amigu den hobby. Si hopi konekshon. Korekto, dus kualke kos no mester, kualke kaminda nos pega hasta pa traha e trek. Nos nos por haña ayudo. Nan por nan nan a bula bin kaba. Un di nan a disidí bin fakansi dos dia, wak rònt, sinti temperatura, gusta, sí, for di Los Angeles. El a bini for di San Diego. Nos a konosé aña pasá, anto e ta interesá pa yuda nos ku e trèk. Pasobra pa nan ta manera kasi inkreibel kon nos no tin un trèk, anto nos a bin bin kompetí ku nan. Anto Nos a laga e nòmber di Boneiru keda bon bon representá ayanan, dus nan a keda menshoná manera kon ta posibel ku e gainan aki ta bin fe leu un isla chikitu asina, anto nan a duna tal bataya. Anto e rei el a bini pa wak kiko tin na Boneiru, kon e situashon ta, anto nan ta willing pa yuda nos tambe ku traha e trèk. So tin algun exigencia pa ke trek, anto nan lengte mal breedte, ku eseinan, tur eseinan tin exigencia, anto vooral si bo ke hacié competitivo pa nan bini. So pa bo no traha algo ku e no ta cumpli ku e normanan, anto e rei e no ta bai bira nada. Dus pa nan bini ègt bin competi, pasobra e kos ta wòrdu di stream via Kanalnan, media sosial, dus e ta e ta pa ranking tambe, dus nan ta keda tur kareda, nan ta kore sigur un un diesdos pa dieskuater kareda pa aña na Merka. Mi no a kue parti Europa ainda, pasobra Europa tambe ta un otro un kaso, nos un pens'é nunka ainda, pero Merka ta un tiki mas fásil pa nos yega, un tiki mas ekonómiko. Anto pa nan schedule un kareda seka nos, E tin e tin hopi preparashon pa nan tambe meskos ku e tin preparashon pa nos bai. Nos ta purba, ami sigur ta purba di kue maske ta dos kareda pa aña minimo. Aña pasá nos a haña hasi un kareda, e aña aki nos a kue un kaba luna pasá anto otro luna mi tin mi tin van plan di bai atrobe pa kue Na California tambe? No, esaki ta bira na Las Vegas. Ah, Las Vegas, ok. Dus esei ta e intenshon, manera ku yo bisa. Pa laga pueblo boneriano, mi ta bisa hoben, pero mi ta bisa kon pueblo boneriano total, mira kiko e kos ta. Esei ta eigenlijk nos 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 meta, pa laga mira kiko e kos ta, a duna demostrashonnan, anto pa wak si tin hende, pasobra mi ta sigur ku tin hende, mi ta konvensí ku tin mas hende ta interesá. Anto, Sigur, sigur. pero si e no ta un deporte rekonosé, si bo no. por bai niun kaminda of bo no por kompetí lokal mes, bo mester bai afó anto e no ta atraktivo. Anto esei ta nos meta pa hasié konosí pa tur hende, duna tur informashon, anto nos ta kla pa yuda tur hende ku ke drenta e deporte. E tur e kabi menshoná, bo ta drenta e deporte hopi bia ku algu ku kisas no ta kompetitivo, dus e no ta. Nan bisa race ready, asina nan ta yama e, nan ta bisa di dje, pero na caminda bo por hacié, dus bo por busca e piesanan necesario pa hacié. Nos tin un oyente na liña, oyente bo ta den aire? Ah, Rey, bon tardi, ta cu Rudy. Ok, bon tardi. Pa tene ta bisa na comienzo cu e caya ta cuminsa uno cu dos, no. El a wòrdu drechá. E kaya di kaya seis ta kuminsá ku unu kontra seis, dos kontra sinku, tres kontra kuater. Sí, ma nos ta diskutí esei basta bia ku pa abo i Kòrsou. Maña, maña di un hende di FNV mes, maña el a bisa mi ku asina e skema a wòrdu drechá. El a wòrdu, el a wòrdu kambiá. Ja. Ok, e ora ei sí bo ta, bo ta kontentu. Sí. Ke men di, e ora ei bo ta haña numero unu, asina e ta bai bira. Manera e tabata ta un tempu numero un, numero seis, asina nos a sigui numero dos, numero sinku, asina ei. Bo manera? Ok. Logis, pasobra e numero uno ku numero dos di bo, di bo, di bo ku ta den kampeonato, bo sa ta e mihónan, no? Sí, sí. Korekto, korekto. No, bo tin, bo tin, bo tin rason. I mi ta, mi ta kontentu ku nan a kambi'é, ku bo ta haña e ora ei ku e number un ku e number dos, manera bo ta bisa tur ora nan ta sali pa mata otro pasobra, ya. Pero awor, awor Rudy, si e number, si e number unu pèrdè den number seis o ki ta pasa? Ya, ta pèrdè di pèrdè, ta seis, Bo ta camina fácil pa seis, anto ta camina moeilijk pa uno cu dos. Ta gana mester gana. Esey no ta problema. Pero esun problema di por di cushina, mester mustra ke por gana e campeon, e numero uno, e numero dos. Si, si, si. Ami ta bisa semper, drenta e por di cushina ta bon, pasobra cu bo den sala sinta, bo ta, bo ta di malu, pasobra ami ta drenta e cushina, mi ta come caba, mi ta sali riba bo. Abo tin hambre ainda. Sea, wel, e tin ku mustra, ta bisa ei, pa bo gana, pasobra si bo ke gana mundial, bo tin gana Argentina lo. Bo tin gana, enton no ta Chile bo tin gana, ta Argentina, ta e kampion bo tin gana, ta, si bo ke bira kampion mundial ta. Si, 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 korekto. E kampion bo tin gana, si bo ke, si bo ke si bira kampion, ta Real Madrid bo ke gana, bo no ke gana Osasuna, ta Real Madrid bo tin gana. Ok ok Rudy danki danki p'e informashon ku bo a informá nos si ta asina ei laga nos nos a sa despues kiko FFB a tuma lugá dus a disidí dus si Rudy ta korekto shownan e ora ei nos a bai bèk riba e skema bieu si nos nos a sigui ku e parti di e outonan. Awor ei, bo kaba bo kaba bisa mi ku bo kaba bisa ku e veld e e pista ku tin na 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 Morotin ei ku e no ta laga nos bisa ku e no ta pa e outonan aki. Ke No. mende e no ta e su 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 komo si bisa no ta Pa e autonan cu tin aki. Cu nos tin. Su, su condicionnan. No, pasobra e ta di asfalt. E ta di asfalt. Anto nos, Anto boso nos, mester nos di. ta off-road, dus nos ta di tera. Tera. Correcto. Ok. José Mirele cu e mester ta manera un, un crossband pa un BMX. Correcto. Awel, algo pa un BMX off-road di tera, esey ta loke eigenlijk e autonan ki mester. Pa nan mester bula. Awor e tip, e tipo di tera, pasobra bo tin. Diferente tipo di tera. E tipo di tera mester un tera special manera gravel. Bisa bo berdad nos tera ta hopi hopi stof. Sí. Dus una bes nos cuminsa core bo ta manera hasta perde e auto den e stof. Loke nan ta haci na Merca nan ta manera mixe cu algo, algo manera santo of manera nos loke nos conoce akinan santi rooi cu no ta no ta saca stof. Anto plus nan ta keda muha e track. Modo ku e ta manera medio pak, anto e ami ta haña ku e ta manera un tiki kleiachtig asina, bo sa hasta manera un klei. Papiando di esei, bo sa na Boneiru no, nos tin un un materia prima ku tempu ku nan a keda traha, nan a alarga e pista di avion, un profesor di Hulanda bini pa kimen di p'e trabou ke konei p'e pista, Anto nan ta tin un entrevista ku ne, el di, Tende ki boso tin un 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 materia prima kinana no masha masha bon kalidat me ku ta kalichi. Korekto. Awor mi no sa ku bosnan tambe por usa e kalichi ei òf e gravel ku nan ta usa riba e vèlt di beisbòlnan, ke men di Sí, mi ta kere beisbòl, tur sòftbòl. e konekta algu ku Nos no experto den e materia pero e guy ka bin fe San Diego e conoce e coney mas miho anto e ta willing pa yuda nos mi kere tin local tambe tin hende cu sa di coney. Hecho si ta cu e e e track mester ta algo cu por cambia tambe ke men di hier en daar bo ta cambia un bocht drecha un bulada dus un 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 jump laat nos yama asina dus e no mester ta algo ku ta bira duru anto manera bo sa ku bo no por move mas e mester ta algo ku bo por maniobra kuné korekto anto e eksigensia ta ku e no ta e no mester ta saka stof pasobra ora bo ña bo ku ocho outo ta ranka trai otro ke koe lanta stof bo no ta ni mira bo outo anto e ta werkbaar anto esei so ta e uniko eksigensia. E bane e ta kostoso? Mi no tin un idea. Mi no un cos mi por bisa cu e ta algo. Pa traha e track? Si, pa traha e, si. Si, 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 si. Mi, mi ki tene prijs, pero esei ta echt mericano. Pero si bo botele na Boneiru, e, e ta bai costa bo un tiki cen. Cu, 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 cu bo ta papia? Di, Um, si bo, cien si, of di mil, bo tin di cu, miyon? bo tin cu pensa cu si bo ke um, trece e tera, anto bo tin mix'e, anto bo tin sefte, um, bo mester un par di cube. Sigur un shen pa dos shen cube. Anto yori bo mester un hende pa hasi e trabou. Dus bo tin makinaria. Dus fásilmente bo ta bo ta yega 20 mil, 25 mil dòler. Anto esei ta pa a hasié. Awor ban pa mantené. Dus tur e connecting. Anto loke nos a mak mee ta nunca bo no ta haña e mesun careda den mesun manera. E biaha aki nos a bin di otro banda. Dus aña pasa nos a core bay. Clockwise? Si, nos a bay cu oloshi. E biaha aki nos a bay contra oloshi. Counterclockwise. Nan ta keda adapte. Nan ta nan ta plate completo, anto nan ta cuminsa di nobo. Di mes cu tur e medidanan di seguridad Tin un kurá rondó di dje, de trèk. Tin hoi, dus bultunan di hoi. Tin pipa tambe, PVC pijp. Bou di e pista den e start tin un kabel, un liña ku ta kue señal pasobra e outo tin un transponder ku ta kue ora ku bo ta hasi e lap. Tin un driver stand, dus tin un manera un container riba dje bo ta bin ku para pa bo controla bo auto dus e e tin hopi cos ta ta bin acerca anto e tur e conecta costa dus en principio e trek riba su mes ta algo pero si bo ke hacié segun normanan e mester tin dos cura e mester tin e driver stand e mester tin caminda cu bo por dus facilidadnan pa wc cu tur eseinan dus e ta e ta e ta exigi algo. Sí, sí, sí. Ok, ok, Jonan, tende ki nos ora yega, ora ta bai masha liher, nos tin ku hasi e programa aki un tiki mas largu, ya no sé, nan por papia mas tantu, si no nos ta kom ta kòrta tijd pa duna nos informashonnan. Ok, oyente, esei ta tur pa awe, mi ta yama bosnan bon bini, ke men di yama bos danki boso a apseptá nos invitashon. Eddie. Danki Rey, danki na e invitadonan tambe, hopi bon informashon. Sí. A mi scucha pa mi siña o so siñando asina u ta haña informacion Correcto. cu bo haci pregunta. Pero bo ta trece tur e cosnan dilanti y mi tin sigur e cos ki mirando mi mes ta hopi mi ta mi ta gusta auto y hunga traha auto tambe cu cosnan mi ta kere hopi djawendia tambe sigur sigur lo bay den e direccion ayi y awe. Sí, nos a keda te aki nan, mañan Dios ke, mi ta kere Renny na mes ta einan aki pa trece e parti di deporte aki. Te mañan ku Dios ke. Nos tin pa ripiti atrobe pa djabièrnè dia diesinku di mart Entre ocho or i diesdos or di parti mainta dus, di ocho or di mainta te ku diesdos or, Bon Doet lo ta or den Santana Catolico ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e biaha aki e ta riba djabièrnè, no djasabra. E biaha aki e ta riba djabièrnè, no djasabra. Mester di ayudo pa fèrf murayanan, parti dilanti i kòrta yerba. Ta pidi tur hende ku por pa bin duna un man i doñonan di kelder por pasa limpia rondó di nan mes kelder i por fèrf nan keldernan tambe. Nos mester kòrda riba nos defuntunan tambe, saki sigur sigur nos mester hasiel nos tur. Kòrda, si bo por, bin duna un man djabièrnè dia diesinku di mart di ocho or di mainta Pa diesdosor di mèrdia. Kòrda bon, importante ta ku ta riba djabièrna i no djasabra manera sa tin e kustumber ku bon dut. I tambe nos tin Omiras, awe Omiras tin bonchi kòrá pa 11.50, galiña stobá tambe pa 11 dòler i balchi di karni pa 11.50. Sòpi di yuwana tur bo por haña ku aros. Aros moro, batata fresco asá, batata fresco machiká, nan ta gusta bisa halá, sea soso òf spinasi, berdura herebé òf salada bèrdè. App òf yama bestèl esun di bo na Omeras. Omeras ta ahí tur dia ku su kumindanan sukulento. Pasa kumpra e di bo òf bestèl e di bo i un bon apetit pa esunnan ka kome kaba i un bon bon bisa un bon apetit pa esunnan ku tin ku bai kome un bon probecho pa esunnan ku bueno nos ta keda te aki. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 30 09. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino. Pero kuidou, pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá. Es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Asito di brua no ta si brua di mi cas. Asito di brua no ta si brua di mi cas. Ora lua drenta gas ta kenta saca lua fo. Ora lua drenta gas ta kenta saca lua fo. Mirando di carta no ta mira carta di mi cas. Mirando di carta no ta mira carta di mi cas. Ora lua drenta gas ta kenta saca lua fo. Ora lua drenta gas ta kenta saca lua fo. Ata lua drenta gas. Saque. Ami ta saque. Saque. Ami no inge. Ami ta saque. Saque por Ban kuné, ban kuné, Boneiru ta di fiesta. Ban kuné, ban kuné, nos tur ta bai p'e meta. Ban kuné, ban kuné, nos ora ta bai yega. Pa nos tur disiplina i ban p'e kambia awor. Klap, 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 keda klap bo man. Pa nos ban alkansá. Disiplina, te yabi pa drenta si e porta ta será. Esaki ta un mensahe di Maduro en Curios Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sa mi bon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe djaluna diesun di mart. Y manera semper nos ta desea tur hende un feliz siman ora e siman nobo cuminsa y cu e firme proposito cu tur deseo, tur soño, tur loke bo ke logra den bida bay p'e. Nos por con tal nos ke. Ta nos boluntad ta e motor pa nos logra tur loke nos ke. Tin hende ta logra e mesora, tin hende un tiki mas, pero si bo ta determina, si bo ke carga responsabilidad, si bo tin e disciplina necesario, bo ta logra bo meta of bo soñonan. Pues esey ta mi deseo atrobe pa e siman nobo. Prome nos cuminsa programa mi tin un participacion. Di interes general, djabièrnè diesinku di mart awo, esta djabièrnè awo, entre ocho or pa diesdos or, Bon Dut lo ta den Santana Katóliko ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e bia aki ta djabièrnè i no djasabra. Mester di ayudo pa fèrf murayanan parti dilanti i kòrta yerba. Ta pidi tur hende ku por pa bin duna man. Sigur hendenan ku tin nan defuntonan, ser kerinan den e Santana, ta bon pa awor paga duna un tiki atenshon pa tene lugá kaminda nan ta drumi nan soño eterno, tambe un limpiesa i un facelift. Doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kèlder i por fèrf nan kèlder tambe. Nos mester kòrda riba nos defuntonan tambe. Kòrda, si bo por, bin duna un man. Djabièrnè awo, diesinku di mart, For di ochor di meinta te ku djedosor aki na Santana Katoliko den Playa. Nos invitado awe ku nos te kuminsá siman kuné ta Hans Els, no un deskonosí. Nos tema prinsipal ku nos te papia kuné ta Boneiru den desaroyo òf desaroyo di Boneiru, su oportunidatnan i su menasanan. Un Mi un tema ku mi a kopia un tiki for di mi amigu Arthur Sealy ku den siman pasá a yama i mi haña un tema interesante pasobra e ta mustra ilustrá dos banda di Boneiru su desaroyo. Kiko ta e potensialnan ku e isla aki tin pa ekonómikamente, sosialmente, ekológikamente bai dilanti, pero tambe Ke tin ku tene kuenta kuné ku menasanan ku kisas ta bini paden, pero tin menasanan ku ta bini pafó. Nos a kai pasa den unu kaminda ta tin desperdisio di zeta ku por, si nos no aktua na tempu, por a daña tur nos refnan. Pues, esei ta pone nos tur pensa, kada un di nos por pensa kiko ta e oportunidatnan pa bo mes bai dilanti huntu ku bo kolektividat, pero di otro banda tambe nos por pensa kiko ta e menasanan ku ta Riba bo por asotá Boneiru. Pero prome nos teme bon tardi, bon minister ku nos Hans. Nochi, bon tardi. Basta dia si tende bo, bo tabata envolví den diferente kosnan manera ferry, rekenkamer, segun mi ta tin un mas. No, nos ta e sigur. Esun si, aña pasado nos ta tin un aña un tiki mas slow debí di salud, pero nos Salud recuperá nos ta recuperando. Hopi bon, hopi bon. Esei ta importante. Pero un bon tardi na nos oyentenan di Bos di Boneiru i tur hende ku ta sigui bo programa meskos ku mi tur merdia un or. Bo ta klabá einan, ok. Sí. Rekenkamer, Kontroloria General ta un eksigensia den e kuadro ku awor ku nos ta papia di World Best, Fit Best, ke kambia fraksinan a pidi sèn pa nan rekompensá òf eigentlik pa sostené nan trabou. I un di e kosnan ku hopi bia nan ta pone komo nan debilidat ta e falta di konosementu riba tereno di sifra. Dus di kon lesa un begroting, kon hinka un presupuesto di otro, pero di otro banda na final di e kareda tambe kon lesa un kuenta anual etcetera etcetera. Anto m'a keda poko straño si bo a bis'é tambe netamente Boneiru tin un Kontrolaria General ku ta un instansia ku Eilandsraad sigur por hasi uso di dje a la mil antoho. Te ta e ta duna Eilandsraad rechtmatigheid, doelmatigheid di uso di plakanan di pueblo. Konta konta a wòrdu instalá un par di dia promé ku elekshon, mi ta kòrda tabata tin ta tin reklamo. Konta kuné. Bon, mi no mi tin ku sali bisa ku mi lo no papia komo lid di Rekenkamer sino komo persona ku ta miembro di dje, paso loke ta pasa ta den Anto Rekenkamer. lid no ta miembro? Si, pero suidadano ta miembro, suidadano ta miembro. Pero mi no por papia como Rekenkamer, so nos tin un afspraak cu e presidente y mi ta sugeri bo mesora lo ta bon si pa bo elabora riba Rekenkamer, E contenido di dje, si. bo invita e presidente y e secretaris tambe, un señora flamante y capaz. Nan ta den e posicion, principalmente e presidente, Pa nan por expresa detayesnan y relacion cu Rekenkamer tin y tambe pa cu Gobierno, Eilandsraad y comunidad en general. Loke mi lo bay drenta den dje si ta cu e termino general di un Rekenkamer cu bo por bay riba Google y bo ta hañ'e. Dus mi ta kere ta un cos cu mester keda sin duna informacion. Wak, un rekenkamer ta un organismo konstitushonal den nos esfera i aparato di gobernashon. Nos gobernansa, ku ta gobièrnu, eilandsraad, i tambe bo tin e rekenkamer, pero e rekenkamer no fo'i prinsipio di dies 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 e no a ser Introdusí pasobra ta tin diferente motibu. Bo ta tin e motibu ku eigenlijk nan ta ke hasi un sentral pa tur e tres islanan. Despues e islanan ariba, un di nan mi ta menshoná nòmber. No tabata di akuerdo. Ku no ta ke un sentral, nan ta ke un desentralisá. Pues. 100% di akuerdo ku nan ta. Sí, pero un un pa kada. Aki bro Antia? Kada kada tres isla no mester tin nan mes. Rekenkamer. Anto yo den e caso esey a para. Pero despues toch a bin dicidi cu lo ta bon, especialmente basa riba e procesonan di presupuesto cu nos a bin ta experiencia, principalmente aki na na Boneiru den ultimo añanan, cu por ta lo tabata bon pa introduci e Rekenkamer. Esey a sosode, esey a bini, nos no a start mesora pasobra nos a lanta precies un luna prome cu eleccion, anto despues mester ta tin eleccion, despues tabata tin formamento, despues pa gobierno sinta, pa gobierno aloca e senan, despues dan ba haña bo cu vakantie, despues vakantie a pasa bo ta tin e situacion di griffier, pasobra griffier. Y gezaghebber? Si, bon, gezaghebber, pero gezaghebber no tin asina tanto ke ber ku nos, Berdad, Eilandsraad. sino ta Eilandsraad y e griffier di Eilandsraad. Anto e ora e griffier di Eilandsraad e na e momento ei ta hasi e distribushon di komunikashon. Dus e ora e bai haña bo tambe ku e griffier promé a bai mester a drenta e proseso di griffier nobo òf temporal. Dus den e kaso ei nos a haña. Pero na manera ku nos a a haña laga nos bisa e e empowerment, e e forsa ku di di sèn ku a ser aloká riba presupuesto i tambe bo por a operá laga nos bisa komo organismo. Nos a kuminsá mesora ku e proseso di formashon, so naturalmente bo por ta kada un hende laga nos bisa formá den un área, pero e materia rekenkamer komo e ta un algu nobo pa nos, bo mester a hasi un proseso di formashon i nos a hasié tambe. I den e fin di novèmber nos a presentá Un lista na Eilandsraad di tres tema ku nos ke bai hasi den e aña aki di 2024. Ok, si ta, si ta, ok. Pero dos kos kortiko so mi ta puntra. Ke men, loke bosan ta investigá komo Rekenkamer, Rekenkamer no bosnan, ta legalidat di e uso i e efektividat di e uso Es di. korekto. I un punto hopi importante ku ku ta distinguí por ta e proseso di presupuesto, e proseso di ehekushon na gobièrnu i i i kreashon di e presupuesto pa es e bai laga nos bisa Eilandsraad Huntu ku e parti di evaluashon ku unda bo tin ku traha bo jaarrekening, pues bo kuentanan anual, Nos ta kai den funshon despues di e proseso. Sí, sí, despues. Pasobra hopi hende ta kere, ah, Rekenkamer, ah, si tin un kos laga nos mand'é bai pa advis. No. Ta ora e henter e proseso gubernamental di gobernansa pasa, ya, komo a kaba menshoná, Anto laga nos bisa ba kaba e hiuté anto algo por a bai mal, por ehèmpel bo tin ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel no, pero esun di hospital na Kòrsou ku ta un problema despues di ehekushon, tipi kosnan asina ei bo ta haña ku un rekenkamer na skohe pa bai un komishon parlamentario ku ta korekto pero Tambe mi no a sinti ku nan a bai Rekenkamer, pero Rekenkamer por a hasi e kos ei rápido i fasilitá e parlamentonan. E opdrachtgever bo san ta Konseho Insular. Ta na dje. Konseho Insular ta nos promé gesprekspartner i e organismo Ku nos ta mantené konstantemente kontakto. Bon, ke men e ta, el a kuminsá funshoná. E ta funshonando. Nos mester bai mira. I mi mester bisa ku mi dos otro koleganan nos tin un koherensia hopi bon. Kada un den su ekspertisia. Nos tin e presidente ku ta un ingeniero téktiko. Bo tin e nos sekretaris un bestuursrecht persoon, dus un hende di di gobernansa legal i ami bedrijfskundige, pues un business administrator. Dus kada un di nos tin un balansa, nos ta yuda hopi, nos ta reuní, nos ta karga ku tur e kosnan ku ta bini riba nos huntu i nos ta hopi den konsulta i mi ta kere ku e tabata algu ku a tarda. Pero ku tempu lo mira e e frutanan pasobra i tambe no ta un organismo ku ta drenta publisidat. Dus esei tambe tin ku bisa ta un un organismo ku ta traha den su. Pero su raportnan ta publiko si? Or una bes ke duna eiland? Una bes ke pasa eilandsraad. Dus nos na momento ku nos entrega un raport e ta bai eilandsraad anto eilandsraad e ora e ta grada. Dus e ta duna e grado di eksposishon, sea ter inzage, dus ku bo bin wak e, òf e ta publik'é. Pero ya esei ta un desishon di ellos. Oké. Un di dos kos, tema ku bo ta hopi enbolbí den dje tabata binimentu di i lantamentu di un kompania ku lo a bai perkurá pa un konekshon marítimo, bo den boki pueblo ferry, entre Boneiru i Kòrsou. Mi pregunta un tiki pesimista. E di tantísimo proyekto ku no ta realisá. Bon, bo sa, nos, ami komo presidente di IDEP tabata involví den inisio. Sí. Anto m'a hib'é te na un bepa, dus nos a ranka sali den yanüari aña pasá, anto ami a trek terug per ein yüni. Anto den e periodo ei loke tabata mi tarea, i no lubidá IDEP ta un organisashon NGO. Ja. Anto semper, i bo sa tambe den ultimo 30 aña semper a abo ku mi nos a bati kabes ku diferente tema pero nunka no ni abo ni ami un buska lukro fo'i dje. Anto ami a mantene e disiplina ei di no buska ningun wens ni ningun nada Pero percura pa tin un foundation si. Dus ora meneer Eric Monte a bin cerca mi anto ta bisa mi tende bo sa e ta un hende di Criabon anto e pero e e ta un hende maritimo dus e su experticio y su experiencia ta den laman y a traha na Corsou den Port Authorities cu e cosnan y y mi a bisa wel bo sa ta un hende Penshonado ta un hende ku tambe ta traha de ku e mesun filosofia, laga nos bisa, di yuda komunidat. Dikon no? Pasobra si mi tin sierto laga nos bisa kapasidat o nètwèrk, lo ta hopi bon duna un hende asina ku tin un soño i no un soño so, un nesesidat palpabel Entre e dos islanan. Bon, nos a start den januari, nos a, ey a bin cu su presentacion, m'a dun'e e apoyo, nos a cana te mei, anto kico m'a haci durante e periodo ey? Nos a zorg hunto pa a busca e asistencia di haya informacion di ken por lever un posibel barco. No dos placa, mi por bisa esey. Nos a kuminsá ku e proseso gubernamental, tantu na Kòrsou, tantu na Boneiru, tantu na Hulanda. A lanta un kompania, despues ku a lanta e kompania a buska akshonistanan i. Pa inbertí. Pa inbertí, a haña commitment di inbershon. i a hinka sierto gral di sèn kasi tokando un tòn den E kompania. Den e kompania pa lanta e kompania i tambe garantisá e pouta. Mi a bisa tòn, no e ta korekt, no ta korekt, 100.000 dòler. Ta un tòn. Mil ta un tòn. Ah, mil ta un tòn, ok. Sí. Pero, ta nada, nos ta yuda otro. Tende, no, pero e punto ta, e punto ta ku a duna e inisio. Anto e ora ei, ora bo bai kuminsá toka e gobièrnunan, toka, bati na porta na e gobièrnunan, kada gobièrnu ta mira nan punto di bista. Aki na Boneiru tabata tin punto di bista, na Kòrsou tambe ta tin punto di bista, na Hulanda manera semper ministerio ta eksigí sierto dokumentashonnan i ei ta a habri e elaborashon. Dus básikamente no ku por ta den nos ekspreshon tantu di meneer Eric Monti i di mi tambe, pasobra den prinsipio mi tambe a bisa no pa dia di Rincon nos ta nos ta lor. Den e momento aki mi mi tin ku bisa ku pa dia Rincon nos no ta bai hali pasobra e prosesonan ta hopi detayá, hopi ekstenso i ami mes no ta den e proseso mas. Ta e akshonistanan, nan tin direktor, nan tin dos direktor, e akshonista prinsipal ku ta un hulandes. Dus konsekuentemente pa mi kontestá bo. Na unda mi tin ku haña informashon? Serka meneer Monte wou. Awor aki bo tin ku haña serka meneer Monte pasobra e ta e direktor di Boneiru i e ta un kompania boneriano. Oké. Duidelijk. Ora mi ta gradisido pa e pida ku ta toka bo ku bo por a duna. Nos lo bai sigui ora ku. I ta importante tambe pa e hendenan ku ta volg. Pero mi ke, sí, pero mi ke konopá riba dje. A ta un oportunidat di Boneiru. Sí. E tema ta oportunidat. E tema ta konektividat entre e islanan aki. Sí, e ta un un nese ma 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 splika e proseso di e kompania di ferry, pero e e e e nesesidat ta palpabel. Pasobra si bo wak bon nochi nos tin un krisis di aviashon mas ku shete aña. I mi ke men un wikènt bin Boneiru ta ka ami ta duna un ehèmpel klásiko di mi. Ama mi mester a bai pa Kòrsou pa un reunion rápido un djabièrnè, m'a keda pegá te su djamars. Anto e kantidat di sèn ku bo ta gasta, e kantidat di tempu ku bo ta bai bo ta tuma den un dos dia despues ku pa bo bai bin bèk, bo bida ta kambia kompletamente den esun ratu ei. I i i i mi i mi sa ku no ta mi so a pasa e eksperensia ei. Dus kiko mi ke bisa ta ku maske ku e den temporada di covid i tambe promé i despues bo ta mira ku e nesesidat pa mobilidat bin Boneiru òf bai Kòrsou ta persistente i konkreto. Dus bo mester krea E apertura òf bo ta amplia flota di avion òf bo ta kombiné ku un ferry. Awor mi ta spera ku e akshonistanan i e kompania logra pa nan por kumpli ku nan rekisitonan ku ministerio i tambe mi mester bisa ku aki na Boneiru no tin lugá pa nos parker e e ferry. Esei tambe ta un punto ku Nos a deal cu havenmeester y cu gobierno, e no ta un critica, ta simplemente no tin. Anto mi mester bisa te hasta cu e accionista a ofrece, ya, y esaki mi tin mag di bisa, al a ofrece di haci un PPP project pa traha un, Dry dock. un, un, no, un, un pier. Anto nos a identifica seis lugar unda nos por por traha e pira ei, pero naturalmente gobierno tin cu traha mei cu bo. Sí, sí, sí. Pasobra ta un cos di gobierno. Awor si bo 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 pa bo, laga nos bisa haci un PPP, bo tin cu hacié tog den un esfera menos gubernamental y hacié sector priva pa e inversionista por hinca e sèn den dje y esun di e gobierno tambe hacié. Ta cos cu por, ta cos cu ami mes a haci na Corsou cu un caya di Brakkeput, mi sa si bo ta corda Brakkeput. E caya di Brakkeput ta manera ta na luna bo ta ta, wel temporada mi ta Abna, ami a sinta cu Anthony Godett e tempo ey mi a bisa como Abna nos ke desaroya e tereno aki, nos ta paga mitar di e caya, Gobierno paga mitar di kaya. No nan bo esun di Yatubaku. E e parti ku ta pasa kria bon ei ta ap na a trae. Okay. No ta gobierno. Dus. Konsekuentemente no ku no por, por. Loke ta pasa ta ku bo mester tin e boluntat. Ya, e boluntat. Ke men, oke. Ke men ferry, e e nesesidat ke tu bai tei. E nesesidat tei i e proseso ta A pesar ku nos a mira ku sierto kompania di avionnan a amplia nan nan flete, hasi nan avion mas grandi. A pesar di esei ainda e nesesidat tei. E nesesidat ta grandi. Bai bai weekend bo ta wak. Ok, no, no, mi ke, mi ta, mi si mas mi ta kere bo sa hasi e research, dus mi ta kere si ma, si mas ke ta, e ta No existi. solamente research, pasa den dje tambe. Bon, si tambe pa. Tantu Eric a keda pegá na, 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 na Kòrsou un bia i ami tambe a keda pegá den bia. Duidelijk. Bon. E tema mi no bisa ta oportunidatnan i menasa. Kua bo ke kuminsá kuné? Oportunidatnan? Mi ta, mi ta kere laga mi kuminsá ku e menasa. Bon. Kiko ta e menasanan ku Boneiru den su desaroyo ke ta, e ta pasando den e tra nos ta den pas den un dinamismo enorme ta pasando den dje for di dies dies dies. Kiko ta e menasanan ku bo ta mira i mi ta tende di bia politikonan tambe menshoná nan. No e wak ku tin. Sí. Bon, ami no ke drenta den No, no parti poli. espasio politiko, pero mi loke No, bisa kisas si nan ta koinsidí no, no, si nan no. ta koinsidí, nan tin relashon ku otro Hopi serka. Politica ta determina e maneho y e inversionista ta ehecuta e maneho. Dus bo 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 los nan ta ami tin cu gewoon interprete na un manera cu no ta toca mi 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 funcionnan. Wak, e punto ta esaki. Nos ta un economia cu den ultimo aña amplia hopi. I mi ta kere e ta un ampliashon ku eigenlijk mester a sosodé fo'i den Antias. Pero den Antias el a kuminsá fo'i 94 bin ariba, despues bo a haña bo ku e proseso di referèndum 2004 i awor aki bo ta mira despues di 2018 bin ariba pa 2024 bo ta haña e avanse laga nos bisa konstitushonal ku nos politikonan a kaba buk di Eilandsraad. Mi ta kere ku di si mi tende e raportahe i ainda e besluitlijst tin ku bini i ku ainda e tin ku ser pasá den Tweede Kamer, mi ta kere den tur sentido bo sali fo'i 30 aña pasá òf bo sali fo'i 20 aña pasá i si bo sali fo'i te asta fo'i dies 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 ultimo 14 aña bin ariba nos tabata tin un avanse. Awor. Mi tin un dicho ta bisa ku slow ta fast. Anto si bo skucha mi bon, slow ta fast ta un paradogia. I loke mi no a menshoná ta ku bo por bai slow, anto e ta bira fast si bo no tin interupshon. Anto esei ta e, si bo pensa dor, e no tin interupshon ta e punto ku bo no ta draai bek, bo no ta stop e proseso, pero e proseso ta sigui evolushoná. Anto algu ku ta evolushoná ta bon, paso bo por tin momento kritiko, pero si bo ta buska e solushon, manera nos a buska for di di 2011, despues 2017, Abo ku mi nos a determiná for di plataforma, ami ta yama e plataforma, pero ta diálogo sosial, ku puntonan mester bin dilanti i ba mira e puntonan si bo wak bon a realisá. Hopi di nan ku den e tempu ya a realisá. Awor Promé ku esei, 2009 bin pa 2010 i despues 2011 pa 2014, bo ta mira ku a buta hopi énfasis riba e rekobro di e posishon di e suidadano. Anto na 2013, meskos ku bo sa tambe ku mi tin 27 aña ta papiando tokante di un Banko di Desaroyo di Boneiru, ku na 2017 nos a ankr'é den nos Mission statement, manifesto, temporada di Plasterk. I ainda segun mi bou di Cenk Willink e formashon pasá tambe tabata den. Pa mi bin riba e parti di e menasanan. Den akuerdo di Kralendijk tambe ta den. Den akuerdo di Kralendijk di Cenk Willink ku nos nos a manda komo plataforma. Diálogo sosial. Mi ta kere e punto ei no a no a Kristalisá. kristalisá, anto mi ta kere awor aki ku e desaroyonan ku tin ku ban bisa e e komunidat a haña un grado di aseptabilidat di su forsa di kompra i su posishon komo siudadano. Ban haña ku e polítiko. a haña sierto grado di espasio di gobernashon, espasio finansiero, espasio di ehekushon i klaro falta ainda. Ami lo kier a mira un lei pa partido polítiko pa bo por mehorá i subi e nivel. Pero oke, por ta aki dies aña e por bini ainda. Pero Ami ta kere awor aki despues di a haña e reconocimiento pa e comunidad, e atraso cu e ta tin, e politico cu ta esun cu tin cu defini maneho y habi e kader y ta e facilitador pa tur hende den e comunidad, mi ta kere loke mi a bisa na 27 aña pasa y loke mi a bisa na 2023, no sorry, 2013, Ku mester duna aksento na ekonomia dikon? Pasobra si nos no bai trata nos masterplan òf nos plan di mas aña, so un masterplan ta hopi bia 30 aña, manera rapòrt Pourier. I na e momento ki rapòrt Pourier intussen, entretanto, ya ta kaduko. Un hende ku papia di rapòrt Pourier hoy dia no sa ta riba kua isla e lo ta bibando na Klein Bonaire. Pero pasobra hasta Klein Bonaire a evolushoná despues di rapòrt Pourier. Pasobra abo mes tabata diputado i ba bo tabata parti di un gobièrnu ku a atraé Klein Bonaire bèk pa nos komunidat. Anto tur e koné a kambia. I tur e otro kosnan ku tin ku a kambia a avansá i tin fondonan p'e. Dus mi ta kere, unu, komunidat ta ser rekonosí dor di dos punto, e polítikonan ku ta traha e kuadro, e komunidat ku tin un mester i mi ta kere ku ainda mester desaroyá, pero ta un bon komienso. Awor aki nos mester bai produsí e belastingnan ku nos tin ku bai haña pa nos tambe ta partícipe di e desaroyo. Nos mester bai diversifiká ekonomia. Nos no por, ta kos ku mi a papia hopi bia, nos no por sigui ta un pilá so ku ta e turismo. E ta sali nos di bon den covid, e ta sali nos di bon ainda i e ta kresiendo ainda. Pero nos tin otro kosnan, manera por ehèmpel nos tin 60 aña di un maneho di ekologia. Nos ta papiando over di Klein Bonaire, Klein Bonaire, nos ta papiando over di Slagbaai, nos ta papiando bou di nos laman, nos ta papiando Punto Zuid. Por ehèmpel, Punto Zuid ta e e e zoutpannennan. I konsekuentemente mi ta kere ku den e proseso di e aña aki ku gobièrnu mester ta den e proseso di kuminsá òf ta den e proseso di negosiashon di E aña aki ta kaba. Sí, E aña bo. aki na erfpacht ta kaba. Pero korekto. Pero Nan bo a tin pidi ku un fi aña, pero nan a bo pidi un aña di alargamentu mas pa negoshá. Pero, eksakto. Te esei mi ke bisa. Pasobra e momento ke e kaduká, ya bo mester a tin un akuerdo pa bo remplas'é. Sa el a kaduká awe, mañan e otro mester tin. Anto si bo no ta den e proseso tékniko, hurídiko i tambe di planifikashon di di futuro, e henter e zona ei ta bai bek. Pasobra ei nan ta gewoon pidi verlenging as it is. Dus ku e kontrakt bieu di di tantu aña pasá. 60 aña pasá. Nos na e momento aki no por afford pa nos bolbe bai kai den un proseso asina. Mi ta kere e intenshon i natural no ta ami pa mi bisa ningun hende nada pero mi ta kere, mi por duna mi opinion, mi ta kere ta un un zona sumamente strategico di Boneiru Ku ta un e menasanan si nos no atendé bon, nos ta pèrdè di gana den tempu. Ok, pero laga mi pone un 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 punto hopi konkreto pa duna bo opinion. Na 2010 a hasi Boneiru atraktivo fiskalmente pa invershon. I ta bo ta mira ku tin hopi invershon a tuma lugá. Si ban bisa na 2010 ta tin 500 kompania inskribí na Kámara di Komèrsio, nos ta papiando awor riba 2000. No, Kamer di Komersio ta riba 12.000 kompania na tur. A pio atrobe. Na tur. Ok, ta un menasa? E inversion ta muchu pa loko? Bon, tin dos kos. Laga mi splika, ta un bon punto. So, ta un kos ku ni e politikonan ni e teknikonan, so ta un kos ku mi a bisa mester di un direktorado di ekonomia i labor. Paso nan e dos temanan ei ta bai semper huntu. Bo sa di esei, mi tin dies aña ta papiando over dje. Intussen mi mester bisa tin un economic unit, dus a la para bira. For di e loke tabata ta un skina den den Dero y tin un economic unit cu un hende masha capaz for di Aruba cu mi tin hopi respet p'e. Sin embargo mi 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 ta falta si un tiki mas dinamismo den e recoleccion di e datos, netwerk, dus papia cu bo stakeholdersnan y cuminsa traha un base teoretico a lo menos. Ya, anto despues pa hib'é eilandsraad nan ta wak kon politikamente bo ta yend'é òf ser'é tambe. Pero esei ta loke ami ke men ku e makro-ekonomische wet. E e e e e punto di di. Di e invershon grandi ku ta drenta. Di e invershon ku nos tin e ban bisa e ultimo shete añanan. Ku ta overkapasidat Boneiru? Bo bo sa tin tin hopi kos. Bo tin ku lòs di turismo bo a haña den e mundu di konstrukshon hopi konstrukshon. Anto p'esei mi ta menshoná mester tin un maneho di desaroyo pa nos isla. P'esei bo ta haña ku nos gezaghebber interino, señor Oleana, a bisa den su speech di Dia di Boneiru ku mester retené e desaroyo i trese riba bo sa un un punto di evaluashon. Den sierto sentido e tin rason, Pero den otro sentido si ta para ketu ku un ekonomia no ta nifiká ku bo ta bai para anto e ora i bai deal ku e, no, bo tin ku para ketu, yega na un konsenso ku bo stakeholdersnan, redefiní huntu ku bo aparato i e stakeholdersnan, stakeholdersnan ta e empresarionan, i ku bo ta saka algun resolushon, anto e resolushon ei bo ta bai inkorpor'é den un plan konhuntamente. Despues tres'é den nos plataforma, den e diálogo nashonal, haña tur e partesnan, haña un un Body. un body, pero un fondeshi pa bo por karg'é meskos ku a karga rapòrt Pourier. I mi ta kere rapòrt Pourier a a funshoná I awor aki ta ora pa bin ku un rapòrt Nochi Willem bij wijze van spreken. Sí, pero pero atrobe mi ta mira, mi ta duna atrobe konkreto. Mi ta tende turismo ta grita tende, nos a laga nan traha hotel pero nos tin hende pa yen'é. Dus mi tin yen hotel para kamer bashí, den e sentido ku e hotelnan eksistente no ta yega e grado di okupashon pa nan drei Ku ganashi. Bo, esei ta un konsekuensia. E ta un menasa paso paso nan ta duna nan vergunning pa ke ta bai. Esei e no no lubida no a traha un tourism master plan no a sali kuatroshent mil dòler pa e rapòrt ei na 2017. Loke ta pasa ku e rapòrt ei ta ku ora a yega pa trat'é e no a ser tratá ni apsetá. Sí. Ke men tin un menasa. Anto no a ehekutá e plan. Dus eigenlijk e plan ei lo mester tabata ta e suplantashon di e rapòrt Pourier. Anto mi ta kere loke mi a kaba bisa, ya e rapòrt di 2017 ei ta kaduká su mes kaba, pasobra ya e desaroyonan a ekspandé na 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 un un sentido asina amplio ku ya e no ta ni mishi ku e esensia di e rapòrt ei. Anto di dos, bo ta haña tambe ku Ami ta kere ku bo no tin mester di paga ningun kuatroshen mil dòler pa un rapòrt pasobra bo ta paga un eksperto lokal òf un eksperto di un otro pais kompilá i bo ta yega na e laga nos bisa e proposishon pa ser tratá den Eilandstraat i den huntu ku bo stakeholder. Loke si bo tin ku yega ta ku bo tin e dokumento anto kuminsá ehekutá. Dus ku si bo tin un scale down Hotel, of bo tin un upward, dus pusha pa mas desaroyo den otro sectornan, bo sa ta esey mi ta bisa. Esey ta puntrando, si. E bo e diversifica, un ta bisa para turismo, no, mi ta bisa tende diversifica turismo, so tin otro por ehempel, bo tin turismo di medicina, Bo tin turismo di laboratorio, bo tin turismo di comercio, bo tin turismo di conferencia, bo tin turismo di ya bo tin buceo. Organisa seminarionan of congresonan mi ke bisa y diversifica. Bo tin un sport cu ta bucea, dus duik sin aqualon. Stimula esey, esey ya caba ta aki shete aña caba. Dun'é un apoyo. Dus bo tin asina tantu i atrobe mi ke bai sinta riba stul di Miles, pero mi ta kere ku nos mester ta mas kreativo, konsultá mas, tuma ehèmpel di otro islanan. Mi duna bo un ehèmpel. Na Honduras tin un isla ku yama Roatán. Mi ta ripití, Roatán. Busk'é riba Google, hendenan ku ta den e industria. E isla ei. ta hañando invershonnan grandi i kuantioso na di Merka, ya nan a traha un strip, avionnan ta bahando i nan ta un menasa pa nos. E bo tin Cuba cu ainda tin su ciudad boy awa, bo tin Isla de la Juventud, ta nos competencia directo y den nos porta aki Corsou ta nos isla ruman y y den e caso aki Corsou na parti oost di Corsou ta pristino, birgen y mi no ta buceador pero mi ta ser informá ku si Kòrsou manehá su industria di buseo bon, nos tin peliger. I dus den e kaso aki nos, mi, loke ami ke bisa ta ku nos mester ta kuidou ku nos industria di buseo. Pa e otro motibu ta ku e buseadónan ta birando vergrijsd. I tur aña tiki tiki nan ta muriendo. Dus konsekuentemente ta bai yega, por ta no mesora, pero por ta den dies aña ku e industria ei no ta esun ku ta bai produsí tur nos entrada. Anto p'esei bo mester kuminsá diversifiká. Merkado laboral. Bon, merkado laboral ta hopi importante. Pero, pero e ta un menasa awor aki? E, e ta, e ta, e ta, e ta e menasa, wak, nos a hasi un estudio ku falta Mil trahadó na e momento ki pa sigui e desaroyo. Si e desaroyo sigui, bo tin mester di trahadó. Anto konsekuentemente bo sea bo tin nan kapasitá òf no kapasitá na Boneiru, e no ta sufisiente. Pero bo tin ku importá. Anto bo ta hañá bo ta importá. Te be desaroyo ta un menasa. Si, anto e ora nos, ora ora mi papia komo nos, mi ta papia komo bek, dus Bonaire Innovation and Commerce Council, nos ta nos a hasi e estudio ei i nos nos i dibi ku bo ta bo ta parti di e laga nos bisa e baiben komersial di Boneiru, bo ta sintié tambe, anto e ora ei nos ta bisa loke mester bin pa ku esei ta un manpower plan. Kiko ta un manpower plan? Un manpower plan ta un inventarisashon di bo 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 mercado laboral, bo hendenan cu ta funcional, bo tin e departamento di den playa ki e señora Wil Willems. Plenchi Trabou. Plenchi Trabou como ya un instrumento cu ta haci su mes funcional y ta haci estudionan tambe, hunto cu nan bo lo por, gobierno y nan lo por haci E manpower plan ei inventarisá tur bo trahadónan, anto wak e desaroyo ekonómiko, komersial i di konstrukshon. Anto e ora e eindresultado bo ta sa mesora un plus en un min, mi ta hasi e fásil pa bo komprondé, pero e ta un loke bo tin i loke bo tin mester. Anto den e kaso ei den seis luna bo lo por trahe. Influx di imigrashon. Bon. Menasa? E bo sa ki ta pasa, por ehèmpel, na Kòrsou awor aki bo tin mas o ménos 20, 20 pa 20 i piku mil hende no dokumentá i te asta ilegal i na e momento aki di informashonnan ku nos ta haña ku gobièrnu di Kòrsou tin pensá di legalisá nan, ku ta un kos ku 20 aña pasá bou di Lisa Dindial nan yam'é un Lee Tower proses. Segun mi ta 18 mil. Anto, kiko ta e esensia di esei? Esensia ta ku en bes bo tin nan ilegal ta manda sèn afó via di un empresa ku mi ta menshoná ku pa manda sèn afó pasobra bo ta pèrdè divisas. Ya, mion bo legalisá nan, laga nan paga belasting, laga nan produsí, nan ora nan ta legal nan por bin ku nan señora, nan yunan, mas konsumo i mas produkshon i loke ta pasa ta dikon Kòrsou por hasié, pasobra nan poblashon no ta kresiendo. Anto básikamente pa Kòrsou por ta bèk manera kon e tabata ta ántes, bo mester krese Kòrsou na 300.000 hende. Anto nan no ta bai yega esei den un dos tres pasobra nan desaroyo ekonómiko ta pegá, e ta turismo, pero e otro industrianan manera refineria, vrije zone, komersio, tur kos ta pegá ménos turismo. Anto e ora ei bo tin ku bai traha ku loke bo tin. Den nos kaso, den nos kaso ta nèt. Robes pa drechi. Robes pa drechi pasobra. Poblashon ta kresiendo. E poblashon ta kresiendo for di Kòrsou, for di Hulanda ménos mi tin ku bisa, i bo ta haña bo ku e estranheronan natural ku semper sa bini pa trabou den konstrukshon ta sigui bin. Menasa pa nos kultura, identidat propio, ta menasa e kresementu Bo sa, bo sa bon bon nochi ku ami tin e teoria ku nos tin ku lanta e rapòrt di Lydia Emerencia i studi'é, krea konsenso, krea un patronchi di kon nos ta mira nos mes kultura, kon nos ta mira nos mes komo boneriano, no lubidá pasado, pero studi'é, komprondé pa nos sigui kana. Anto, anahando esei, ora bo tin bo identidat bon definí, bon rekonosé i apseptá ku e boneriano ta biba komo un boneriano, bo por importá kuantu hende ku bo ke, pasobra na final di dia ta e boneriano ta mandatario, ta e boneriano ta e empresario, ta e boneriano ta e suidadano. I tuma e ehèmpel di Merka. Merka a bira grandi Dor di, no solamente ku indiannan ku nan ta tin, pero dor di hulandesnan, un ta ingles tabata promé, e hulandesnan a krea New York ku tabata New Amsterdam. Ta nan a krea Brooklyn. Brooklyn, i pero tambe e komersio ku tabata tin, i djei inglesnan, pasobra e fayo di e Hulanda, e hulandesnan tabata ta ku e gebergte Appalachians, nan no a wak tras di e gebergte. Anto e inglesnan ku a bin for di Canada si ta tin noshon di e. Tras di nan di. Nan si ta tin e parti west. Anto di e golden. Anto p'esei nan hasi e barter entre Surnam ku New York. Si no ta e hulandes tur hende ta papia hoy dia. Biniendo bek. Menasa ku nos tin ta ku si nos no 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 regulá Nos imigrashon na nesesidat. Anto atrobe e manpower plan ta bin masha importante atrobe, pasobra ta ora bo sa kuantu forsa laboral bo tin mester, ta e ora bo por determiná maneho di gobièrnu, maneho ekonómiko, maneho di konstrukshon i e maneho di imigrashon. Oke, nos ta bòlti. Tur e kos aki na 2010 Su intencion su tras tabata ta, mi ta lubida palabra di Anke Bijleveld nunca mas, ta we doen dit niet om de structuur, nos no ta hacié pa e structura, nos no ta hacié pa papia di colonia, no colonia, nos ta papia di independencia, no independencia, esey ta tira afó, nos ta haciende pa bienestar dje Boneriano. Na bo pa splica e Boneriano kico ta e oportunidadnan grandi cu e tin. Ku aparentemente e no ta kue òf e ta laga para òf e tin miedu di mishi kuné. Un bon punto. Un bon punto pasobra. Pasobra si e lugá ta krese, ta nifiká ku e lugá ta brinda oportunidat. Si no Joe di di Wisconsin no ta bin establesé aki, ni Jeroen Jansen di Hillegom no ta bin hinka su sèn aki den. Tin un par di punto. Tin un par di punto. Laga mi kue e parti di dies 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 winstbelasting zero tarief. Na Merka nos tin e konsepto ei i na Amsterdam tambe mancho no, pero na Merka, laga mi spliké fo'i Merka su su punt di bista. Na Merka ora gobièrnu tur e milionarionan ku ta mira bo ta mira ei, Bezos, Musk, Donald Trump ku ta pautá pa bai elekshon, tur e hendenan ei ta inbertí den nan komunidat. Paso ta ora nan inbertí nan ta haña zero tax of 2% tax riba nan capital gain ku ta winstbelasting. Awor dikon? Pasobra gobièrnu ta asina grandi, asina tantu ambtenaar, asina tantu 330 mion hende ku gobièrnu no por inbertí tur kaminda of no tin sufisiente sèn i en tanto nan tin 34 trilion di dòler na debe. Dus ke gobièrnu merikano ta hasi? E gobièrnu ta duna nochi e kapasidat ku fo'i bo ganashi ku bo tin di bo negoshi kaba, e ta duna bo e chèns ku si bo inbertí den e radio Bos di Boneiru, nos ta duna bo un zero tax. Esei, e konsepto ei, nos mester añadí na nos winstbelastingtarief. Dikon? Pasobra loke mi ta sinti ta ku dibí ku tin poko hende, i manera no ta tin direktoraat di tempu ya, di ekonomia i labor, awor aki nos tin un hende sí, un kwartiermaker, pero oké. Ami ta kere loke nos tin ku yega na un consensus den Dialogo Nacional y bou di stakeholdersnan ta ku nos ta instruí pa nos yega na un concepto asina. Paso ta bay yega momentonan tambe ku gobierno Hulandes no por inverti den tur cos. Gobierno Hulandes tambe tin debe no. Sí, como la. Y y si bo wak e balans tambe y si bo wak e formacion di gobierno y si bo wak con Omtzigt a reageer of a reacciona riba e postonan, e risico'snan cu ta bay bin pa gobierno Hulandes, a la spanta. Pero e ta bek na mesa si intussen. Pero biniendo bek, nos aki na Bonaire teniendo winstbelasting liber of cero, Ya, no sero pasobra si bo transportá e sèn bo tin ku paga 5%, pero esei ta pa e hendenan ku ta transportá e sèn pa otro kuenta. Pa nos, abo un eenmanszaak òf e hóben ku un NV òf un BV ku produsí sèn, e sèn ta bai lètterlik den su empresa, den su saku. Anto nos mester stimulá e ora ei e PPP konsepto, e sistema merikano, ku si bo inbertí den komunidat huntu ku gobièrnu ariba bo mes, pasobra merikanonan a duna hopi donashon, no? Anto for di e donashon Pero unda boneriano ta haña sèn pa inbertí? Unda boneriano ta haña sèn pa inbertí? Bon, esun ku ta produsí sèn. Dus e boneriano tin ku haña su kultura i mi mester bisa pasobra mi ta parti di Credits. Mi mester bisa ku Credits a finansiá den último shete aña 400 boneriano, 400 empresa chikitu. Awor, no ta no ta na ami pa mi papia, pero mi ta bisa bo si pa bo komprondé ku e boneriano a kuinsa komprondé ku traha den gobièrnu Of traha na na Pa hende. Pa hende no no ta si bo No ta lanta bo no ta traha negoshi shelo bo pa bo. bo ta gana mas tantu sèn. A komprende. Anto esei ta un kultura ku ta tuma su tempu. Ok ok. Dus Te tin mester ta un desaroyo. esei ta un oportunidat ku e boneriano mester kue. E e Kuminsá ku su boneriano empresa tin bira mi ta empresario. mi ta duna bo un otro ehèmpel. Na e momento ki Hulanda a nombra un gezant den nos ex gezaghebber señor Edison Rijna. Si. Meneer Rijna tin un posicion masha importante, pasobra e posicion ey ta move den Latino America, atrae negoshinan for di Latino America, sea pa Hulanda of pa nos. Bo tin na e momento aki, as we speak, Reina Maxima, Hulanda ta usando e hecho cu Reina Maxima por papia spañó, por drenta Latino America, ta nací den Latino America y promocionando tecnologia hulandes y comercio Den Latino America. den Latino America. Dus ami ta bisa un anto awor nos ta bay over na oportunidadnan, mi meta definié pa bo, oportunidadnan ta Ku Boneiru mester bira mas habrí den su mente, yega na konsenso mas rápido posibel, definí e e e pasonan ekonómiko i hunta huntu ku Hulanda su ekspanshon den Latinoamerika. Anto e ora bo ta bai mira diversifikashon di ekonomia ta bin, mas desaroyo ekonómiko i ku e manpower plan atrobe ku unda nos ta ban prepará nos hóbennan den skol, Pa no solamente enfermeria, so nos tin un bon skol di enfermeria, pero nos tin mester di otro sektornan pa produsí trahadónan mas mas prepará i no den e tipo di negoshonan aki no ta tur ora bo tin mester di hbo, bo tin mester di mas tantu mbo'ers. Korekto, si. Anto esei nos por Pero nos tin ni lbo'ers. No, pero. Nos ta importando. Pero bo tin SGB ta desaroyando. Nos ta importando e pion, nos ta importando mesla. Tur eseinan LBO mester manpower plan y prepara skolnan na LBO nivel, LTS manera bo conoce, pa e e boneriano cu ta practico traha cu su man por traha. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Bon tardi señor Hans Els. Bon tardi. Un saludo cordial pa bo. Mi ta skucha bo ku atenshon. Mi pregunta ta na abo, Hans Els, mi ta komprendé bo kapasidat, e nivel ku bo ta pensa riba dje, bo vishon ku bo tin i e eksperensianan ku bo tin tambe. Den e kuadro ai mi ke puntra bo esaki komo un pregunta, mi ke pa bo kontestá mi. Tur lokual ku bo ta tresiendo padilanti ku ta bon pa Boneiru su desaroyo. Awor e pregunta ta, ta ken mester tuma e konseho òf bo pensamentonan kana kuné? Anto pa e por bira un realidat pa futuro pa e isla di Boneiru. Pasa felis atardi. Danki Boy, bo sa ku semper mi ta apresiá bo opinionnan i mi ta kere ku e ta un bon pregunta. Wak, nos tin e loke ami ta yama plataforma, e diálogo nashonal, nos a produsí huntu. Dia, kiko ta diálogo nashonal? E sektornan mas prinsipal di nos komunidat ku ta e sektor di gobièrnu, e sektor di komersio i e sektor laboral ku ami ta yama sindikatonan. Tur huntu uní nos a logra den e faktor ei, ami ta di e parti komersial, den e faktor ku nos a logra den e último sigur, kuminsando for di 2011, a tuma un tempu, pero despues di 2017, 2018 bin ariba, nos a logra puntonan esensial ku unda for di plataforma Ya, diálogo nashonal, nos por a logra tur e e aspektonan soshal ku nos a mira último dos aña ku a bini bou di Carola Schouten, mi mester bisa ku unda nos por fin a haña oido i ehekushon di Hulanda. Mesun kos, awor mi ta kontestá bo, e mesun ehèmpel ei. Ku ami ta bisando boy, mi ta mira ku tresiende den diálogo nashonal ku unda den un konsenso e polder model ku nan ta yama, pero e no ta di polder. Saliña o ta e no zoutpan awo. Si, Nos ta yama e saliña. Eigenlijk e ta un konsepto di ILO, International Labour Organization, pero esun vergelijking ta Hulanda ku ta polder model. Ami ta kere boy ku na prome luga dibí bo tin gobièrnu na mesa. Bo tin komersio na mesa i bo tin e sektor laboral na mesa, bo por yega na e kosnan ku mi ta papia i muchu mas. Pasobra mi mi ta pretendé di ta don sal don sabelotodo ni esun ku ta bai guia nada. Loke mi ta papiando aki ta ta opinionnan ku mi ta karga basta tempu i mi ta ripití nan pasobra nan no ta sosodé. Pero mi ta kere loke mester tuma e e e e esensia ta Krea konsenso i ehekushon. Oyente ta Dania. Bon tardi nochi, bon tardi Hans Els, Evi Saragoza. Bon tardi Un Evi. pregunta, si un pregunta masha kortico mi tin pa meneer Hans Els, pasobra mi ta gusta tende Hans papia pasobra ku hopi diplomatico, pero den tur e forma ku nos ta na Bonaire aki mi tin gana di sa kon leu Hans Els ta na altura di e sistema di korupshon ku tin riba nos pueblo di Bonaire aki, ku dunamento di pèrmit na sierto hendenan, ku kosnan ku ta bini, tumamento di sèn boi mesa, konan ku ta para. Mi tin gana di sa kon leu Hans Els ta na altura di esei, anto kiko por wòrdu hasi kontra e situashon ei, pasobra ta un realidat ke ta. Pasa un felis tardi. Sí, un e ta un pregunta masha aktual. E ta aktual den último añanan tambe. I ta un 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 punto ku mi mes a tuma un posishon i bo sa di dje pero mi ta bai ripitié na 2014. Mi tuma un posishon masha kla i raspá e tempu ei. Mi ke kontest'é asin'aki. E ta un punto ku a media di añanan a bin ta mengua, pasobra e ta un punto ku basá riba e kòntròlnan ku a Hulanda a duna nos i duna nos komo guia, e diferente gobièrnunan ku a sinta a bin ta manehá no sin fout, no, no sin. No limpi limpi tampoko. No limpi limpi tampoko, pero. A la mehorá bastante. A la mehorá sigur ku promé ku 2004 i sigur ku promé ku 2014. Loke mi ke bisa ta esaki, pa mi duna Evert tòg un tiki speransa. Den kuadro di Rekenkamer ku mi no por drenta den detayes, nos a entregá na novèmber na Eilandsraad pa nos ehekutá tres estudio. Mi ta papi'é pasobra e ta den Eilandsraad i i ta puntonan ku lo bai bin den tratamentu durante di e aña aki. Por sierto, Rekenkamer ta ser invitá pronto dor di Eilandsraad pa diskutí nan tambe. Dus nos tin e presidente di komishon, nos tin griffier i den e kaso ei ku Eilandsraad ta nos partner di diálogo. Pero loke mi por bisa, Evert, ta ku nos a presentá tres punto. Tres punto ku nos ta haña importante. Pa pa no solamente studia, elobora y crea maneho, pero ya no ta na nos na hacié, ta na nos pa studia, presenta e resultado di e estudio, anto gobierno, Eilandsraad, haci loke nan mester haci. Nos a presenta e siguiente puntonan, Uno, con E nivel di aseptashon di servisio di gobièrnu ta pa e pueblo. Dos, introdusí, no, hasi e estudio pa konstatá ku tin maneho di aanbesteding, pues di lisitashon, si òf no. Destaho. Bo, ya, ya mi por kontestá ku no tin. Destaho, si. Si, destaho òf lisitashon tambe ta un. E no tin, pero mester bai bin, pero bo mester constaté promé. Bo no por djis bisa, ah, no, no tin. Bo mester studié, presentá e resultadonan. I tambe loke ta hopi papiá di último aña, nos a absorbé, pasobra Rekenkamer t'ei pa absorbá opinion di komunidat i trata di duna rekomendashonnan. Anto e di tres punto ta e proseso di duna pèrmit di tereno. Manera bo sa, tin un ciudadano, mi no ta menciona su nomber, den nos comunidad, e ta abogado, a la rounds up un 2000 peticion of 2000 hende y e tin un caso den corte. Ora bo ta haya un caso asina, of un ciudadano cualke, e por ta Evert tambe, mester tin un cos ta bay malo, toch? Dus atrobe bo mester scoe e tema, studi'e, presenta e E resultadonan, anto despues bai buska kon bo ta deal kuné, kit'é, korigié òf kastig'é. Ya, esei bo santa bezig aki. Esei nos ta hasié na di parti di eilandsraad. Awor natural tin diferente otro tema, pero bo no por hasi tur tema pasobra uno esei ku nos tin ta Limitá. Bon, no, e ta definí. Anto pa bo hasi mas estudio ta eksigí mas tantu sèn. Ya, duidelijk. Bon, kende nos ta bai nos ta bai konkluí. Ku tin real menasanan riba nos desaroyo òf ku desaroyo a trese pa Boneiru, pero n'e otro banda tin hopi oportunidat pa e boneriano Masha mes. pa Masha. krese. Ku e relashon di di Hulanda ami ta mira ku si nos sigui pasobra teritorio nos tin pa desaroyá no. Boneiru ta pa 12% desaroyá. Bo tin no Sí, pero, pero, ochenta y ochenta y pico por pero ciento di tereno. namoradornan di naturalesa ke pa 70% keda Awor ta no, ei ei keda secre virgen. No, no ta problema. Mi no tin problema cu nan opinion. Mi contesta na e opinion ei ta bo tin Klein Bonaire como un ehempel. Dufi defuntu cu mi ta tin Pa pone Disney World eri. No, ami ta ke buta un aquarium. Ok. Un un style mane. Seaquarium. Seaquarium pero pa pa bo tin e piscanan riba riba tera. Dicon? Paso tin hopi hende ta bay pa bay bou di awa pero tin hende cu no ta bay bou di awa mane ami mes ta un. Ya mi ta bucia mi ta mi ta mua pia canti laman pero mi ta bay bucia pero mi ke wak mi piscanan. Bo por bota un seaquarium dus loke ki mi ke bisa ta un ehempel mi ta bisa pero ecologia. Naturalesa intussen entretanto ta negoshi. Paso bo tin nuebe shen miyon na Europa ya ku ainda nos tin ku buta un proyekto pa ser finansiá. Dus ami ta kere seta un ehempel pero bo por hasi ku e teritorionan resto ku nos tin inbertí den ekologia, krea trabou, krea desaroyo pa turismo i krea desaroyo den e proseso pa Ekologia Boneiru. no mester stòp un desaroyo Boneiru duradero. tin Tur mi wak, ami ta, mi E hasta motor di ekonomia. Mi, mi ta kere ku Boneiru ta tin un futuro briante. K'esei nos ta laga tur hende sigui pensa kiko ta e menasanan i kiko ta e oportunidatnan. I laga nan bin kuné tambe, pasobra nos ta willing pa kombersá. Mi ta gradisí bo Hans ku e bishita djawe i el a ilustrá na diferente forma for di diferente ángulo Tantu e menasanan komo e oportunidatnan ku nos tin pa ku desaroyo di Boneiru. Mañan nos tin bishita di presidente di AFBW pa mustra menasanan ku e mundu laboral ta konfrontando kuné. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.